Tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatinneqalerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angallatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuk Batman vises i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau. KNR TV-p ilaqutariinnut, kammalaatigiinnut, kikkunnut tamanut aallakaatitassiaa tallimanngorneq unnuk Batman qulissaat aallartippoq novembarip 13-ianni. Isiginnaarluarisi. Unnummut videonik unammisitsinnik aallarteqqipparput tassa toqqaannartumik ilissi angerlarsimaffissinniit toqqaasinnaavusi. Video unnummut ajugaasoq iPad Air 2-nattussaavoq, SMS-ersimasullu akornanni tassa ilissi taasisusi SMS-ersimasut akornanni makitsigutta iPhone 6 eqqorneqarsinnaavoq, taakkulu tamarmik 16 gigabyte-inik imaqarsinnaapput. Videonik nassiussimasorpassuupput aasiit, taamaammat unnummut arfinillit unammiseqqilerpagut. Taava video nassiunnaarsimasut makkuninnga imaarsinnaapput. Qunusuitsorujussuarnik ilaanni inunnik akornatsinni peqartarpugut. Tupinnaannartumillu aamma oqarsinnaasarpugut mikisunuku nalunartunuku. Tassa takorloortaqarpoq inuk kinaluunniit angisoorujussuarmik. Taamaattumik nammineq aamma isumassarsiornermini suna tamarmi nammineq isumassarsiorluni silarsuaqqamik anguneqarsinnaavoq. Ilaanni aamma takutitserusulluni kammalaatinik sapiiserusulluni utertoorfigineqariasaarsinnaasarpugut. Karma. Meerannguulluni qanoq iliornissi ilaanni naluleraanni meeraaraalluni. Taava angajoqqaat sinippata meeraannguaq nammineq itersimaguni immaqa meeraq imatut eqqarsartarpoq: Ajoqaaq, nammineq pisuuvusi. Ila qanga inuit tusartarpagut oqilasoorujorujussuusut, unnia suli oqilasuunik ilaqartoq. Tassa oqariartaaseq sapinngilara. Taavalu piviusoq uatsi angajumaarpat. Taakku immikkoortikkuminaattorujussuusinnaasarput, kisiannili piviusoq aamma takkukkaangat soorlu anguniarutsigunngooq nukkassartariaqarpugut. Tamakkuupput videot unammisinneqartut, takulaariartigit. Video siulleq. Qaa, qaa. Ujaqqat akungatigut qimaaginnassaat. Angungajav. Uterput. Uterpoq. Video aappaa. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Aajuna aatsaat piitsitani. Video arfernat. Tassa ilissi isiginnaartusi SMS-ersinnaavusi 1717-imut massakkuminngaanniit arfineq-pingasut qaangerlugu taanna ataatsip tungaanut. Inuk ataaseq SMS-ersinnaatitaavoq qulingiluariarluni, SMS-ernerlu ataaseq 3 koruuneqarpoq. Atagu, unnummut taakku eqqorneqarsinnaasut maanna Louisep oqaluttuareqqammigaa takulaarlartigit. Tallimanngornerit tamaasa aallakaatitsinitsinni video nuannarinerpaasat 1717-imut allallutit toqqarsinnaavat. Unnullu taanna makitsisassaagut, makitassaasussaarlu iPhone 6 16 gigabyte. Videomik illit nassiussisimaguit unnullu taanna toqqarneqarnerpaasimalluni taava pinnatassaarputit iPad Air 2 16 gigabyte-imik annertussusilik. Taava illarnartumik illit nassiussorusukkuit uunga nassiussisinnaavutit. Aamma Facebookimi quppernaarpugut tallimanngorneq unnuppaat maani. Aamma tassunga nassiussisinnaavutit. Soorunami aamma allanik pinnatasseqarumaarput. Vianinngaanniit angalanissamut 20.000 kroner nalinganut tassa arlaata una pissarsiarisussaavaa. Unnummut videoni taanaarnerpaaq tassaavoq nummer 4. Ajugaassaguit nammineq aalajangissavat sumut angalassanerlutit. Tassa finale qanilliartuaannguaq, kisianni massakkut eqqaassutigerusupparput videonik nassiussisinnaaneq novembarip 18-ianut killeqarpoq, tassa finale qanillereerpoq, finalissuugut novembarip 27-iuni, tassa sapaatip akunneri marluk qaangiuppata, taamaattumik 18-ianut killeqarpoq videomik nassiussisinnaaneq. Tassa aatsaannguaq takoqqammerparsi videoarannguami knr.wetransfer.com-imut nassiussisinnaavusi imaluunniit Facebookimi quppernitsinni aamma tassunga nassiussisinnaallusi. Unnuk manna nipilersortussagut tusartussanngorpagut. Tamatumuunakkut nipilersoqatigiit Akera unnuk manna nipilersussapput, atussavaat Inuit Nunaanni, takanna. Oqarpormi angerluni. Ataatsimoor inornerujartunga. Ilaat oqarniartut inoqatit ataqqiniartigit. Nipangertaraagut takulerlugu tusaamasat naalagarsuat ungasissummi aggerusaartoq kamalluni. Ikiummatti unatartara ataatsimut kattullugu inunera sequmiillugu. Takuusariaqarpagut. Uku nunatta pigisai. Malittariaqarpagut. Qanga siulitta pissusai. Nipilersoqatigiinnut Akerakkunnut qujavugut, taakku unnummut tusaaqqikkumaarpagut. Tassa oqaluttuarilaarsinnaavara Nukappiaraq una guitarertoq takussimassavarsi. Taanna Erneeqqamik ateqarpoq, qulingiluanillu ukioqarluni. Taannagooq arfinilinnik ukioqarlunili guitarertalersimavoq. Pattaanniarpugut. Pikkorik pingasuk. Tassa videonik nassiussisartut amerlanermata tamaasa unammisussinnaaneq ajorpugut. Taamaattumik videot katiteriarlugit aamma taakku takutitassiaasarpagut. Atagu illarnissatsinnik piaalaarluta takulaartigit. Isinngui. Isinngui, isinngui, isinngui. Aanarsuaq. Oh. Inngillugu. Facebookikkut unammissutigineqartoq video takusinnaavasi nalornissagaluarussi, eqqaamallugu Facebookitsigut taasisoqarsinnaanngilaq, taamaallaat SMS-ikkut 1717-imut SMS-ernikkut taasisinnaavusi. Illarnartunik aamma najusatsinnik pisoqariasaartarpoq, tassami soorunami nalunaq ajorparput pigaangat. Kisianni arlaannik pisoqaleraangat nalunartumik, nalunartumik, qanoq taassanerparput. Illarnartumik, nalunartumik taakku ataqatigiissinnaanngillat. Ilimaginngisamik. Aa, taamannak. Maalu, qujanaq. Nalugaat maani. Takulaariartigu. Er det mig eller dig? Nu. Eqitseriasaarluni tupannalaassaaq. Ilaakimi. Nalusami. Aamma sooq kukkullunima ilaanni aalaterineqarnersuarluni akunnaasuttumik uangaanerluni imaluunniit qungujoreerluni. Aap. Nunarsuatsinni aamma illarnartorpassuarnik ulikkaarpoq soorunami. Taava YouTubekkut marsikumisaartarpugut aamma illarnartunnguanik. Qujanartumillu aamma imaat piarinaatsoornerinnak filmiliortoqartarmat imaallaat isiginnaagassinneqartarpugut qujanartunik aliikkutassatsinnik. YouTubemit filmiliat qujanartut takulaariartigit. Oh. Fuck. Melanie found her book. Wiggle like you're trying to make your ass. I'm putting that on Facebook. Oh, shit. Qujanarmi aamma nunarsuatsinni nuannersunik pisoqartarmat, imaallaat illartarpugut. Nipilersortuut tusaqqilaariartigit nipilersoqatigiit Akera atussavaallu Piviusoq ersinngitsoq, takanna. Taartorsuarmi qanoq sumi Ullumi isigaanni inoqatima assuarivanga. Sunimmi tunivanga nukinni assuariganga. Naak sinulersumiippa qanoq sumi inuuppa? Naak sumiippa nukinnik inuunerma qinngornerata pilerfia. Takummik isigaanni kakkaammi inoqatima. Sunimmi tunigakkit nukinni qamaninnguappit nukinni ernera. Qujanaq. Video unammisinneqartut takoqqilaariartigit. SMS-eqattaarniarit 1717-imut. Tuavi, tanneq ataaseq, SMS-erneq unittussaavoq. Video siulleq. Arpaannaq. Qaa, qaa. Ujaqqat akungaatigut qimaaginnassaatit. Angungajav. Uterput! Uterpoq! Video aappaa. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Aajuna aatsaat piitsitani. Ui. Qilaatersortunut qujanarujussuaq. Massakkut tallimanngornerit tamaasa takusartakkagut, tassa filmiliortartut Glenn Møllerip kammalaataalu Poul Berthelsenip. Takuteqqittussanngorpaatigut filmiliaminnik. Kingullermimmaani susoqartoq? Kimmi, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Qanormaa, Lotto Pukorn, Lotto Kuporn, Lottomi taakku eqquusoralutik nuannaaluumillutik qitittut. Taava sunaaffa qitikkami, qitikkami erinarsorami, erinarsorami sunaaffa eqquisimanani. Massakkumiaas Glennip silarsuaani susoqaleqaa. Kili, kili. Aallakaatitassiaq takulerparsi massakkoqqinna, massakkut takulerparsi. Aallakaatitassiani kingullerni. Naamik, Pouli. Arnaanngikkuni agun takusarsimavarput. Pouli. Hello. Massakkullu takusinnialerparput Paulina the Movie. Naamik, Pouli. Aajuna Pouli. Suit? Isumaarlunga Pouliusutit. Qanoq aamma Pouliusorujussuit? Kalaanilli. Utoqqatserpunga. Aamma Pouli pinnernerugaluarpoq. Malersussuakkit. Takuinnga. Ui, pikkunaang. Immaqa malersorneqarsorujuk. Immaqa malersullaaruk. Pouli. Hallo. Ikiunnga. Sooq? Malersorneqarpunga. Ukioq. Kilinnip. Aa, imaallaat kilissavara. Ii, ikiuerusunngitsoq pikkunaak. Ikiulaarsinnaavunga. Sooq? Malersorneqarama. Sooq? Tigulaaruk, pinniinnarpaanga. Sooq? Nej, oqartunga Poulimi pinniinnerusoq. Suuttu. Sooq? Tarattorsuaruni tiguniarunga. Sooq? Tarattuunngilanga kakkattungaana. Sooq? Apersorunnaarniarit. Sooq? Sooq? Glennikkulliaasiit. Paulineliaasiit. SMS-ersinnaaneq tassa unippoq, tanna ataasinngoreerpoq. Aajuna SMS-ersimasut akornanni makitsigutta eqqorneqartussaq. iPhone 6, 16 gigabyte-inik imartussusilik. Imartussusilik covereqareerpoq, tallimanngorneq unnuppat maani. Taava videoni toqqarneqarnerpaasimasup aamma aana pinnatassaa tassa iPad Air 2. Taanna tassa sumulluunniit atorneqarsinnaavoq, spillissutigineqarsinnaavoq, sullisigineqarsinnaavoq, allassutigineqarsinnaavoq, sussutigineqarsinnaavorluunniit, taamaammat pissanganaq video taanna toqqarneqarnerpaaq tassa aana pinnatassaa. Utaqqiisaa taakku videot takuteqqilaariartigit. Sorlermita ajugaaleqaa. Nå, takoreeratsiginngooq massakkut takutitassagut, tassa ullumikkut fredag den 13. oqartarput ajutoorfiulaartartoq, tassa ajutooraluaqaanga uanga. Aamma unnuk manna arlaannik pisoqaqattaaginnaavippoq, kaagimik tigusigama iligakku nakkarpoq. Suna tamarmi tigusakka nakkaqattaarlutik. Taava imatut taarusukkiga soorlu fredag den 13. ilaa taamatut taasarpaat. Fredag den unnuppat maani Maalup unnuk misigilaavissorpaa. Haja. Haja. Qujanaq. Tassa massakkut ajugaasoq suaarutigisussanngorparput, video unnummut taaneqarnerpaaq tassaavoq Kimmi oqassoq. Tassa video nummer 2 unnummut taaneqarnerpaasimavoq. Pilluangaarat. Taava attaveqarfiginiarlutigut. Takulaariartigu video siullermik. Hej, Atsi. Yes, tassa videomik ajugaasoq, video 2 aajuna pinnattaarivaa. Taanna attaveqarfigiumaarparput. Tassa video 2 unnuk manna aajuna eqqugaa. Ateqarpoq Bodil Mathiassen, taannalu maanngaanniit pilluaqqungaarparput, iPadissat nassiukkumaarparput aamma attavigiumaarpatsigit. Massakkullu pissanganaqqinnannguamut periasaalerpugut, tassa uuminnga mobilimik makitaasoq suaarutigilerparput. Maanna Louise, illit suaarutigilaarniaruk. Tassa uuminnga unnuk manna pinnappoq, pissangalaarniaritsi. Nuumminngaanniit. Elisa Tukula, Nuuk, pilluarit. Nassiukkumaarparput. Eqqaamallugu videonik nassiussisinnaaneq unammisunut peqataassagaanni novembarip qassityviani? 18-iani. 18-iani kingusinnerpaamik pissammat Facebookitsinni iserlusi inboxitsinni videomik nassiussisinnaavusi. Tassa novembarip 18-iani kingusinnerpaamik nassiussisinnaavusi. Unnummut isiginnaartut SMS-ertut qujanarujussuaq, nipilersortugut tusarnaaqqissavagut. Tamatumuunakkut atussavaat Inuit Nunaat, takanna. Qangarsuaq tikippavut, nunat uku najukkavut. Pisuussutaat torpavut pissaaneqarfigalugit. Kingulitta pissaraat siulitta attataat. Inuit nunaat pigisavaat qaqugumut. Pigisavaat qaqugumut. Pigisavaat qaqugumut. Tikikkujallu qablunaat eqqullugu inuusertik. Illernartuuttut saattaraat sunniiniartuarlutik. Naalagaasa peqquaat nunamut aaqqussajaat. Pisuussutaat tigussagaat tunissagaat qulaalluta. Tunissagaat qulaalluta. Tunissagaat qulaalluta. Siunnersortit taasavut sinnassagaasimavugut. Katilluta ataatsimut makiterniarpugut. Siulittami pissaraat. Siulitta attataat. Inuit nunaat aaqqussaavaat ataatsimut. Pigissavaat qaqugumut. Pigissavaat qaqugumut. Qujanaq. Makitsulerpugut. Tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatinneqareerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuk Batman blev vist i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau.